Lero tiyeni tikambirane za matako, chithako amene chachikulu, amene kuchiona, amene kuchita manjanja ina yake, amene chintchafu china yake, chili ndi ma spots ngati nthochi ina yake yochokera kuthekerani uku kukhonjeni uku. Let's talk about that. Mmene mamodzi ndiwonjezeramo chani, chimimba muli nachocho abambo inu. Okay, let's go. Ndiziyenda, koma nkhope yanga ndiyonyasa enough, so I will let you enjoy kumene ndikupitako, but you can hear me anyway. Mukapita ku mayiko ambiri ku Africa ndi ku mayiko ena ku Asia ngati ku Bangladesh ku amagomera kunenepa kwambiri. Zinthuzi zili ndi ma links ku history. Anthu ati kalekalero, naona ka picture kena kake kuti munthu mu 1886 ku America chidundu china chake amakachiyika kuchani, ku park, anthu kupita kumeneko kumakadabwa kuti zatheka bwanji munthu kukhala kunenepa chonchi. Ndiye kuchokera pamene popo industrialization yabwera, chakudya chayamba kupezeka, kunenepa kwaphweka. Kwa anthu amene amaziwa ubwino wa kusanenepa amaziwa, koma ku Africako tikukhala ngati tasalira chifukwa choti mpakana panopa tikukakamirabe kuti munthu onenepa ndiye wooneka bwino. Okay, it's one thing kuti mwina kwawo anabadwa chonchi, kwawo anabadwa chonchi, ndiye kuli mahipi, koma pena pake zimazachoka ano kwathuku, zimazafika pa kunenepa in general, chidundu chabe, ndiyoti anthu kuchifira osati masewera, kuchipopa, chabwino china chake amati thick eni yakeyo. Nenanje ma Black Americans, ma Black Americans akhala ku America kucha zaka zaka, koma mwa iwo u African sumachoka. Okay, nendikuti chani makamaka, nkhani yake ndiya simple. Thako ndi labwino, palibe munthu amene amadana ndi chani, ndi thako, komano 你好。 好。 Palibe munthu amene amadana ndi thako, komano Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kuti anthu onenepa amangooneka obeba panopa, akamafika zaka 40, 43 amayamba kudwala. Kuli ma risks ambirimbiri amene amabwera ndi kunenepa. Ndi nthawi yakwanano kuti kumalawi tisiye kuganiza mwachikale, kumaona ngati kuti anthu onenepa ndi amene ali ndi ndalama kapena kunenepa ndi kusangalala. Ayi, in fact, anthu ambiri amayipanga describe obesity yo ngati disability, ndi kulumala kumeneko. Thakolo likubweretsani mavuto, mavuto ndendi mbwe. Ndendikuwuzeni lero likuti kodi kunenepa ndikoyipa chotani? Pali zinthu zingati zimene zimaonesa kuti munthu atani, zimene zingakupangitseni kuti inuyo muganizenso kachikena ndi kunenepa kwanuko, kapena chimene chingapangitse kuti dziko la Malawi kapena dziko anthu ifeyo akudafe tisiye, 你好, tisiye kususuka ndi kunenepa ndikumaona ngati kuti ndi udolo wina wake or something like that. 最牛逼的烤肠就是我烤的烤肠，来条鱿鱼吧，我烤的鱿鱼。 Ndiye tiye tiyambe number one, amati kunenepa 好好好，这个坡儿多。 is a leading cause of all causes of death. Chilichonse chimene chimapangitsa kuti munthu ufe, kunenepa kumathandiza. Amati nthenda iliyonse, even COVID yomweyi, amanena kuti imathandizidwa ndi chani? Obesity. Ndekuli high blood pressure. High blood pressure ndi nthenda inake yoti ili complicated, koma BP yapangozi imathandizidwa ndi kunenepa, chifukwa choti ku BP iyo ndi kuvutika kwa mtima kuti upope magazi kupita muthupi. Zimachitika zimenezo munthu ukakhala ndi stress. Komanso nthawi zina ukakhala kuti ndi wonenepa simathandizidwa. Ndiye ngati iweyo uli wonenepa, kumene koko kuli thupi la extra ko kuyenera kukhala mapaipi amagazi. Ndi high blood pressure ndi easy kuti munthu uyitenge, munthu amene uli chani, uli wonenepa. Ndi mukuyiputiranji high blood pressure? High blood pressure ndi imene imabweretsa mavuto. Panopa ndimamva kuti matenda amene okhuzana ndi kunenepa ndi amene akupha anthu ambiri kwambiri pa dziko pano kuposa ma HIV, kuposa matenda ena. Ndi kodi inuyo mukuziyambiranji? Nde kuli high blood pressure imeneyoyo, kuliso type 2 diabetes. Type 2 diabetes ndi matenda a sugar. Anthu amanena kuti iwe matenda awa samayamba chifukwa cha sugar, koma zimathandizira ndithu. Nde beware, beware amwene, sugar ija ikayamba ndekuti zalakwika. Kuti ukapange reverse ndekuti mwina amwene mwapita kwa prophet wamphamvu, koma zilibe mankhwala zimenezozo. Nde beware, beware, kuchokera muchimbinacho, kuchokera mukunenepako. Anthu akufirani zaka 20, Muli sexy kwina kono muzayamba kutani? Kusafara, kuvutika. Ndi zinthuzi usamangozitengera. Ndekuli matenda a mtima, amati coronary heart disease, onsewo amabwera chifukwa choti munthu tani? Wanenepa. Kodi inuyo mufuna muzapange chani? Muli ndi ana kodi? Ndekuli stroke. Stroke choti kukumenya mwene, Mwendo uwu kusiya kuyenda, diso ili kuchita kusiya kuona, kamwa mbali imodzi ziya kusiya kulankhula, Mangokhala pa nyumba mwene chifukwa choti chani? Unaziputa zala ndi kunenepa. Ndi gallbladder disease, Matenda akumene koko kumene kumapezeka mikodzo amathandizidwanso ndi chani? Ndi kunenepa. Ayi, ndatopa heavy, makwera kaphiri kena kake. God damn it. Okay, ndekuli matenda mafupa. Iweyo ukangonenepa pache ndekuti everything is affected. Ukhala ndi amati osteoarthritis, osteo chanchani arthritis, sindimadziwa kutchula kwake, koma zimathandizidwa ndi chani? Ndi kunenepa amwene. Munthu anenepa paja cartilage amene amakhala pa mu maondo mwakomo, Amayamba kutani? Kusungunuka, munthu kumapezeka kuti basi. Ma skeletal diseases ndi mbuye. Ma skeletal diseases ndi okhuza mafupa, Msana kuwawa munthu, nanga si chiyambire ni utangonyamula zimadzi chinyama chambiri, munthu kumalemera 200 kgs, Skeleton imafuna ka level kenake kuti ikhale function. Ndiye musazipute dala, muzafika zaka 45 amene mutalumala. Musaziyambire dala, Low quality of life in general amati, ukakhala kuti iweyo wanenepa, Sumathamanga kwambiri, Sungatembenuke msangasanga, sungamenye mpira, sungadumphe chilichonse, basi umene uganize katatu kumene kwako ndikukhala kwa mtundu wanji. Imene ndi low quality of life, Pali makansa ambirimbiri amene ali linked ndi kunenepa. Imagine munthu kutenga kansa chifukwa choti wanenepa. Nde kuliso ma mental illnesses, kuphatikizako pa achina chani, achina depression kumene koko. Nde chonde chonde, kuyambira leroli ngati mukufuna muzifira matako, afireni, Kuli anthu kunjako amakapeza matakowo ku gym, Or kuyipanga thako ikhale lina lake, osati kungopanga zoti kudya ndi kunenepa, Nde komanso anthu amene tikupanga zoti uchisiru ukule kwambiri ndife amuna, timawapopa azimayi athu amene ali onenepa, Timafuna zinthu ngati zimenezozo. Tikupanga fund mchitidwe umene woma nyumbamo, ndekuti kukwatira mzimayi wina wake, munthu wosamayenda, wosamapanga exercise, kumaona ngati umenewo ndi moyo wabwino, kuli kupha munthu. Pano pamene kungofika zaka 43, anthu ambiri kuti amasiya no kupanga zimene amapanga, kuyamba daily kumwa mapilisi. Ndi chinthu china chake choti inuyo mutha kuchipewa ndi chani? Ndi kusanenepa. Kusanenepa ndi kwa simple. Taonani kuno tili kuno, nthawi zina umachita kusowa pothamanga, poyenda, chifukwa choti timidala kumenekoko tikukanganirana chani? Tikukanganirana malo amenewowo kuti tipangeko ma exercise. Ma city council kumenekoko ndikuti amapanga ma areas ngati awawa kuti anthu aduseko, ayendeko, apangeko sports, chifukwa choti pomaliza pake ukhondo ndiwe wekha. Then mafuna neneko zimenezozo, ndekulira chinyamata ano chimimba chija ni chimodzimodzi ndi thako la kunenepa. Osamachemerera zinthu ngati zimene zijazi. Mulibe chabwino mumimba. Okay, umaoneka big ukamayenda pamalo, ukamayenda, ukamalowa banki, anthu cheucheu, big wabwera. Koma kodi zikupindulirani chani? Munthu ukanenepa chonchija monga mamuna amwene, sumachedwa amwene, ndekuti wasiya kutota, Ndetu inuyo mukasiya kutota muzitani padziko pano pa Malawi, monga anthu amene mumakonda inuyo chisembwere corps? Ngati inuyo mufuna muzitotabe mpakana zaka kaya zaka 70, chepesani kunenepa mopusa, chepesani kudya masoseji, chepesani kudya ngati nkhumba, Kusangalala musakuyike muchakudya. Kusangalala mutha kupeza mu njira zambirimbiri, Sizifunika kuti mudye kaye, sizifunika kuti muzikhala moyo ngati nkhumba, iyayi. Nde nkhani yake ndi imene yoyo. Low quality ya life ikudikirani, moyo ovutika ukudikirani, moyo wowawa ukudikirani. Zimayamba ndi kunenepa. Makamaka ifeyo anthu akudafe ndi anthu oti tili predisposed kuti timakhala ndi matenda ambiri ngati amenewo, matenda ngati chani? Diabetes, matenda ngati amtima, timafa ngati nkhumba. Nde zimafunika kuti iweyo utenge nthawi kuzipanga ma exercise. A WHO amapanga advice kuti munthu pa tsiku paja kungoyenda ma step angati? 8000, ndikuti uli bo. Ena amanena kuti iweyo monga munthu kungopita pa tsiku lililonse upange exercise, upange raise heart rate yako for a mere 15 minutes, ndekuti uli bo. Ndiye Malawi, zimveni mtolo, mukunenepa, muli kuwawa, mukunenepa, mulibe mtendere. Kunenepa ndi udolo kwa nthawi yochepa, kumene kukupitako ndi kuwawa kokhakokha. Munthu kutembenuka, ati disk yapanga slip, akuti khosi yatani kaya, akuti spine yatani kaya, ndekuti kumatha kunenepa kuti mafuta anthupi kumapanga push ziwalo, ma hernia, chani. Palibe chabwino chimene chimabwera ndi kunenepa. Komanso muziwe zoti ineyo sinaonepo mdala wa zaka 100 amene ndionenepa, duntu wa zaka 100. Kumakhala ti anthu ena ta slim, enawa amatha msanga. Ndiye lero mudya kuti mufike mawa basi. Pangani zoti longevity ikhale mu dictionary mwanu, makamaka anthu inuyo oti muli ndi ana, makamaka anthu inuyo oti muli ndi azimayi, makamaka anthu inuyo oti muli ndi anthu okudalirani. Munthu kumamwa mowa mwauchitsiru, daily mowa, chimimba kuno, kumagona. Amati kunenepa kuja kumapangisa sana lower quality ya sleep, sleep apnea zili mmene momo. Munthu kuvutika amene ngati pagona nkhumba. Ali munthu wa zaka 30, ali munthu wa zaka 40. No, pangani inuyo zoti mpange improve quality ya moyo wanu by not getting fat like a pig. Lero izizi zomwe kuti chindithako chani, muziwe zoti basi akupasani morale chifukwa choti amuna amafuna visual stimulation. Imadamva kuti thako munthu umatani nalo kodi? Ukafika nthawi imeneyoyo imagwira nthawi imagwira ntchito yanji? Ikafika nthawi imene imagwira ntchito yanji? Munthu uja mmantembenuza limakhala pansi, ndi iweyo munthu ukapanga zimenezozo umatani? Mabiga amene kunoko adawawa ndevu, ali ndi imvi, ndikuti he's pushing 60 apopo, koma ali kunoko amene akutani? Kujoga kunoko. Ndikuti kuti ubwere mamawa amene kumakhala chigulu, Anthu ena ake panopa ndoti madzi adakalibe freezing, eh? Anthu akusambira kumene koko, trying to better their lives, kuyenda amwene ndi family yonse daily, kuchoka kuntchito, kudya wautali, kukayenda kaye, trying to improve moyo uwu. Koma nanga Malawi iniyo zimene zimaziona bwanji? Nanga Malawi iniyo zimene zimakuonekerani bwanji kwa inuyo basi, DSTV Malawi awene pamene popo ndikuti wamuti, eh? Abwera kuchokera kuntchito, kuvala ku deni, wadya pamene pajapa TV, DSTV. Ah, pamene popo ndikuti anthu amasangalala heavy, amaona ngati kuti iwo ndikuti atani, afikapo. Chinthu chochitisa manyazi kwambiri. Malawi, tiyeni tisamale moyo wathu by striving for a better life, which can be achieved by not swimming in dangerous areas. All right, I get you. I see you. I'm not swimming. Okay, then mafuna tigawaneko zimene zonse zomanena zoti ndikuzipusisa tokha kumaona ngati kuti kunenepa ndikusangalala, eh? Chilichonse chimene chinga anything, everything that can go wrong, munthu onenepa it goes wrong. Ati kwabwera ka virus yanji, eh? Koma ikungopha onenepa okhaokha. Ipa ndi ma complications ndi mbwe, eh? Ma complications ndi mbwe. Ndiye chabwino nchiti? Chabwino nchiti? Anyway, wafuna tikambirane ko zimene zozo. Ndikhulupirira kuti wakumva wamva, eh? Inuyo fufuzani mmene mungapangire kuti muchepese ndi theka weight imene muli nayo panopayo, eh? Pangani zoti mupange zoti inuyo moyo wanu ukhale ndi nthawi yopanga ma exercise, eh? Kuli mabig ena ake amayenda pansi kuchokera mtawuni kupita mkawalemo, anthu kuseka amwene awa usiku alibe galimoto, eh? Afumbula amene ayi ayi amwene, there is nothing wrong ndi munthu kuyenda pansi. In fact, ifeyo anthu fe tili designed kuti tiziyenda pansi. Amayi awo ali ndi swagger also, kangogo kena ake, eh, kangomenya ina ake joke. Inu muli ndi DSTV yanu pa deni, zinthu zosapindula, zinthu zimene zitakupheni, zinthu zimene zikubweretsani mavuto m'moyo mwanu, eh? Kumalawiko ndi health care yake ya frail kayi, munthu ndiye waputira matenda amenewo, ma non-communicable diseases amenewo oti basi azifuna mankhwala mpaka nakalekale. Ndiye mutani, Ndiye mutani? Kudula kwakeso akati adule, eh? Kuli panopa anthu ena amapanga price gouging, eh? Mankhwala, zinthu zinazi ku America uko, insulin wa diabetes anthu amapanga gouging kumafika $30, eh? Mankhwala oti uwafuna tsiku ndi tsiku. Ndiye kupewa kwake sikovuta iyayi, Inuyo pangani zoti msanenepe ngati. Mbuzi, musanenepe ngati nkhumba. Panganiza kuti inuyo mmoyo mwanumo mukhale nthawi ya ma exercise, kuyenda, kuthamanga, kaya kupita ku gym. Anthu kunoko chimene chimandichitisa, chimandipanga intrigue ndikuphunzitsa kunoko, ndikafunsa mklasi, aliyense amene ali ndi agogo ake, ali ndi makolo ake awiri. Akakhala kuti pali kamwana kamasiye, ndikuti ndikenaye ka special case, anachita ngozi abambo ake. Koma kumalawi kamwene panopa, mwina panopa zinthu zikupanga improve, koma kumalawiko kanthawi kenaka amene kunena kuti amene ndi wamasiye ayimike zanja, half la class amene zanja. Mabigi ali awawa ndi anthu oti afika zaka 60, apanga retire. In fact, pamene popo pali anthu a zaka 70, amatenga timene lili tinguli tawo basi, bwera pamene mambo kupanga ma exercise. Zimaoneka za simple, koma pamene popo skeleton yawo akuyiyendesa, keeping it chani, keeping it locked. Amati thupi lili, if you don't use it, you lose it. Pali zinthu zambiri, including your vagina. If you don't use zinthu zambiri mthupi, ubongo uchani basi, you quickly lose it. Ndiye gulani njinga, ndiye have more sex, ndiye idyani masamba ambiri, ndiye pezani nthawi yoti mukayende, ndiye pangani ma outdoor activities ambiri, ndiye khalani kutali ndi ma behaviors oti akubweretsani chiwonongeko. Mowa sitilesi, koma daily mowa nde kuziputa dala. Sugar sitilesi, koma sugar daily nde kuziputa dala. Nsima sitilesi, koma zinsima kholophete nde kuziputa dala. Inuyo kunenepa mukufuna mukafike kutiko, komanso inu muona ngati kuti kumaliza kwa kunenepako kuli chani? Ndi pa TikTok paja pali ma amati ma body positivity influencers, anthu ena ake oti amaona amapanga promote kuti ine ndinonenepa, accept me as I am. Anthu panopa amawerenga amene wakuti anamwalira, wakuti anamwalira, wakuti anamwalira, ndi zaka 30 zenizenizi, ndi zaka 30, ndi zaka 30, ndi zaka 30 zenizenizi. Let's go. Ndi zaka 30 zenizenizi. Ndaona ka foreigner kanzanga kakudya chani, kakudya gym kumene kwako. Ndiye inuyo mukuona ngati mukathera kuti? Yambani lero kupanga izi kuti izozo izi zikupeweni. Amwene, kuli mavuto osati masewera. Thupi limaonongeka kuyamba pang'ono pang'ono amene, nde matenda a shuga aja amene akafika poyipa, basi kusiya kumva kuwawa kumwendoko, kena kumwendo uja kuyamba kuwola, kukauchosa manja. Amene ni moyo wowawa kwambiri umene ujawo, umene munthu ungaupewe ndi kudekha, kumayang'ana pamawa, kudya mwanzeru, ndi nkhani yake imene yoyo. Anyway, ndayenda kwambiri komanso ndayankhula kwambiri, nde ndisiyire kaipompo chithako chimene muli nacho. Ife timadya amati, koma iyayi amene, imfaso imadya. Cheers. Namaliza eti panopa nde I'm just looking to pakana battery lithe, pakana battery lithe. Oh, look at him go. Easy now, easy. Kansewu kamene ndayendaka ndikobowa kenakake, bora ndikanayenda kunyanja kukhediko. Komabe lero ndayenda ma steps angati kodi? 13,000. Oh no, that is not like me. Komabe ndayenda tsiku lonse. A lot has been done. And I'm a cheese.